Sihatli ve şifalı, rahat yollar diler. Biz başlayalım. Hem bugün bizde beyran, bugün bizde... Jarlı Gale. Esselamu aleyküm, Jarlı'nın sevişi, Tartar halkı. Bizden sizge yolkunlu kaynar. Selam. Sizden siz Yoğa Qasır kanalında sənğət ustaları qatnaşında Yoğa yılğa bağışlanğan qızıqlı tomaşa, yəğni musical kürürsüz. Əligi musicalda qatnaşqan qoy bir sənğət ustaları bugün bizdə qonaqda. Eydə güzəli alqışlar bilən sələmli güzlərin. Minəllər muhtərəm cəmağət, minəllər bugünkü stüdyomuzun mərtəbəli qonaqları. Birinci oyuncu bu Zilayna, bu alqışlar sənə Alayna. Oh, xoş gələsiz yigitlər, qızlar. İkinci oyuncu bu Tatarstanın ad qazanğan artisti Rifat Zaripov. Həmin beşinci oyunçumuz Güzəliyə. Şulay alqışlarını qəbul edəli Güzəliyə. Keyiflər nişik? Yağlı yok keyifləri var mı? Rahat. Var. Yarar Allah'a şükür. Bugün sizə bizim de bugün kurəbiz. Allah birsa. Mine musicalda qatnaşdı deyip eytdik tamaşaçılarga. Qaysınız nindi rol başqardı söyləb getməsin. Min tüp rol. Ойма. Аа, сөйлеп кетесіз әлі бізге. Тіп рольда. Мында ТНВ-ға кастингка келген уақытта енді мында ішлеушілер мені татарша сөйлешкенді білмейлер еді бұға. Шоға көре мен кастинг ұзған уақытта өзім тұрында татар тілінде сөйлеп берген енді меніңа сен тіп рольда деп айттылар. Шоға көре шулай енді. Оо, қазір қарысығына келіп тұра енді. Ойда да көресігіне келіп тұра. Кешіксіз біздің тамашашыларда қызық сындырып сөйлеп біле бет лайна. Әйе, шулай. Енді Рифат, өзіңнің ролің білен таныстырып кет. Мен татарша бек нашар білгеш, мен екінші рөлде қалдырдылар мені. Тіп рөлде Лейна болып қалды. Мен шулай оқ. Индонезияда туып өсуші болар. Әйе, бір белгілі Индонезияда туып өсуші. Оренбург яғындара ол орнашқан. Шондан келу себепле мені екінші ғана рөлге қалдырдылар. Ну, яңа күнде кешінде Лейна етмішілік көрерсіз, қорарсыз. Мен анда шулай оқ шығыш жасайым бір ауыл клубында. Шулаймы? Гади өзебезчә. Гадәттәге шә сенә хас авыл клубы. Ай, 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 өзебезчә, өзебезчә. Гүзәлия, соңгы бу сезне. Ә мин Лейнаның әнисе булып уйнадым. Ну мин тормышта да шул вазифаны почти үтим инде мин. Чөнки без сәхнә әнисе сез әйе. Ә мин Лейнаның сәхнә әнисе без бергә эшлибез. Шуңа күрә миңа ул авыр булмады. Но мин актерлыктык сәләтем бар дип әйтә алмыйм. Ләкин қаядыр шунда көңілімнің түрінде андай қиял бар еді. Міне тұрмышқа шықты. Міне бит. Рахмет, рахмет тыңдаған. Қиялдануға керек. Енді мұхтарам жамағат, ойынымызды әкіргіне бастарға керектір. Жырлаймыз ма? Ойыншыларымыз әзір. Енді музыканттарымыз ойнарға ашқылып тұра. Әйда гүзелі. Өзіміз шағады етіп рахатланып. Жырлайық әлі. Ләкин иң баштан уенның төп шартлары белән танышык. Телевизион музыкаль уен 3 төрле бәйгедән тора. Һәр бәйгедә 3 бирем, биремгә төгәл җавап биргән уенчы 10 балл ала, димәк инде уенның һәр өлешендә 30 балл алырга мөмкинлек бар. Әле 3 өлеш булгач 90 балл алу мөмкинлеге бар. Шуңа күрә күңелегезне киң тотыгыз. Беренче өлеш безнең Тыңла әле дип атала. Тапшыруыбызның авторы Нәҗиб абый сезгә халык көйләрен уйнаячак, ә сез инде аны аңлап алып төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. İhtibar, ihtibar, tügel isimli kerek. Cevabının hazır ikenliğin biz üstündeki müzik oyun kuralları yerdeminde bildirebiz. Eyde güzeli. Uynap, karep, kaçağına repetisiye. Allah'ım. Eyde oyuncular kızgan melden başlık alı oyun. Birinci ölür. Kuz kaldık. Tığla eli. Tığla eli. Bu kini. İxtibar bilən qarıyıbız xəm, tınlıyıbız. Nəcib abi söz sizgə. Rəhəm etiniz.
Дүрсің айтқанда Лейна сенің шушы қышқыруыңды жауап берге әзір деп қабыл етсек, сен үлгірірек болдың. Ләкин ойын қағидасы бойынша Рифат үлгірірек болды. Ярар, айда мен бұл жерді білем, но айда Лейнаға берем. Рахмет, ой бұлым-бұлым. Ой бұлым-бұлым. Ой бұлым-бұлым деп тәбетіп алсаң да Рифатлы бетінден. Мен сен апа тамушты. Ой бұлым-бұлым. Бүгін Фортуна Лейнаға ұйылмайды. Бірден бір оның білген жері десем де. Ну, продюсер болар, ақысыз қырыс, конечно. Алқышылар білен Лейнаға береміз. Ұмбарына тәбіріктейміз, құтлыйміз. Һәм... Мені де алқышыларға ұмытна, әмі? Алқышылар дейтін бір тап продюкке. Жетмей қалды. Әйдегіз, жәмәғат. Ойыныңыз бұлай барса, қызу болашақ. Біздің білен бірге болығыз. Жырлыйміз. Жырлыйміз. Қызу башладық біз, ой рахмет. Ибрагим Ибрагимов ескеріп кетті. Көптен сағынған жырыңыз болған бұғай. Иә, жырлайсың келеді, шунда келгеш кіне жырлайсың келеді, жырлай қалды. Енді алға таба нендей жыр болар екен? Қарай қалай. Сөз Нәжиб абайға. Тыңлаймыз. Рифат, бірінші болды. Күн емесем өзінде ойнап жіберер едім шошы күн ауылы кейін. Яңғыдай баштаға не дұрыс? Күн ауылы кейін. Түгел жауабы үшін Рифатқа береміз. Ұн бал Лейна білен тигіздәштілер. Ойыншылар, әлі Лейнаға қарайым, оға шафрақлары кібік сарға ям салмақ қына деген сөзін ешітті де, Лейна өзің шешлеріне қорап құйды. Мен бетінде тумыштан бландин қызып қарауы болды бұға. Мен асарға етірасы йоқ деп әйдесі. Кенде ақырысы? Сау болашырға ертері әлі де ол. Үшінші көйіне таңлаймыз. Әйді, әйді, қойды, қойды. Ұйын құралы білен? Ұйын құралы білен білдіріге керек иді. Мұна мен тағын еттім енді. Сен бірінші үлгірдің, сенің рефлекс. Мұна бая Лейнаға
жол койдым инде анарак. Ну, Гүзәлия, сеңа тапшырам бу юлсыз. Гүзәлия, дөресен әйткәндә Рифат белән бергә җырлый башлады әле. Бу кагыйдасы буенча уен кралы белән белдерү кирәк иде. Хәм инде юлны сезгә бирделәр. Тыңлыйбыз сезне. Әйде, әйде. Әйде, әйде. Әйде барык урманга. Әйде барык урманга. Дөрес әйтәсез. Алкышлар инде, нишләп алкышлар? 10 балл сезнеке. Афәрин. Шүлеш мөхтәрәм җәмәгать безнең милләтебез күңелендә яшәүче берсеннән берсе моңлы матур җырлары белән Илһам абый Шакировка багышланды. Без аны искә алдык. Бу алкышлар бөек җырчыбызга Илһам Шакировка. Барлык мизгел. Яңа гасыр каналы һәр уенчыга үзенең җырлау осталыгы аша бөтен татар дөньясына күренү танылу мөмкинлеге бирә. Без аны parlak mizgil, yani yıldızlı mizgil deyip atadık. Layna, senin bile tanıştırıp duru kerek de tügildir. Şuna göre mümkünlük ul da bulsa sana yakınlarını, tamaşaşını yana yıl bilen tebrikler kütü. Rahim et. Bəxit şatlık ızın ğımır müzikalını qararğa anıtmağı şılay kısqa şağına idim. Oy, rahmet kısqalıqta ıstalıq deyler bizden. Şılay. Rahmet, bek zor. İndi hazır Layna'nın bəxitin sınıbız hürmeti tamaşaşılar ixtibarını ekranıqa yönel. Анда син төрле музыка уен кораллары күрәшәксең. Шуның берсен сайлап алып безгә әйтче. Бәхетеңне сыныйбыз дигәч, мен куркып калды. Һич курыкма. Күңелеңә хуш уен коралын гына сайлап әйт. Әйе. Чынлап яратырга. Барабан. Бәрмә уен коралларын. Кириллов Николайны сайлады. Лайнабыз, сан 10 балл. 0 булмагач уже әйбәт. Беренче өлешне син җиңдең димәк. 20 балл нәтиҗәдә. Каралык көндәшләр ничек? Тоқтан. Бір де тәбриклемелер малай. Рахмет. Көңілден шын көңілден. Шын көңілден. Иқорышындағы милләшләр аңлағандай тілекні шоқыра. Soğuş dolu yürekle Miləşlərim, miləşlərim Siz minim sirdəşlərim Yürəkdəgi soğuşlardan Tugilə kuz yaşlarım Miləşlərim, miləşlərim Siz minim sirdəşlərim Yürəkdəgi soğuşlardan Tugilə kuz yaşlarım Thank you.
Kaytsam tuğan jirlerge Milaşlarım, milaşlarım Siz minim sırdaşlarım Yürekteki soğuşlardan Tugile göz yaşlarım Milaşlarım, milaşlarım Siz minim sırdaşlarım Yürekteki soğuşlardan Tugile göz yaşlarım Ой, рәхмәт, бик зур Лейна. Менә синнән сорыйсы килә. Ничек сиңа тере уен коралларына кушылып җырлавы? Син әле беренче тапкыр җырлыйсың бай. Гармунга беренче тапкыр җырлыйм, әлбәттә. Менә гармун инде, гармун тавышларын ишеткәч үзең моңланып Koydur, ışıp gitesin Sıman. Bulay mınlanan yok iyi əli. Bulay mınlanan bulmağandır əli bizden. Müzikal instrumental ensemble bizden alkışlarımızı çıkırı gəlmiş o şuurunca. Evet, sizinle Kirilov Nikolay, Marcel Şamsuzdinov, Dina Zakirova, Nati Babi Bedrizdinov. Hem de sinnen, şuşunday retro jırlarını işitu bik zur bəxit. Лейнің адресіна көп вақытта мұң жетмесең адилер. Мұнардан да мұңларақ мұң бар мәне. Мұн сайынды шын, өз үшін білуші продюсерінің сөздері. Рахмет, рахмет. Хәм бізді аның бірін тулайып келіше бізді бізге қойы ғалі. Әбіз күле-күле екінші өліші бізге күшеміз. Бұл үлішті әйінді түп ойыншыларға, тыңларға түгіл әй оқшылап, ойыларға керек бұлыр не үшін? Шынке әкранға ойырым бір жырдан сөз тізмә шығашақ, әссіз бұл сөз тізмәнің қайсы жырдан екенін аңлап алып, түгіл әйтіп, есімін әйтіп берірге тегіш боласыз. Демек енді бұл үлішті біздің жырларының сөзлерін оқшы бұлу керек, қойсығыз үлгірірек, зирегірек. Бұлыр екен, әліге үлкеді тезден білір біз, әм сынап қарар біз, әбіз әліге екінші үлішінде баршылай біз. Ойла әлі, ойла әлі, Құз сіздер қойсы жырда. Ойлай біз, қарай біз, әм тез арада жауап береміз. Нек көңілім бұйық. Әйдегіз, сөздерін ұлғаты бауыш керіңіз. Бізді әсемді өзімді езі оласың ең. Әйтші. Әйе. Әйтші ағым су. Дүріз, дүріз. Ләкен Рифат тағын үлгірірек бұлды өзінің жауабы әзірлігін білдірді. Ойыншылары біз дүріз жүрлейлар. Мүлім бұйық. Мені Рифат үшін профессионалларша өз ішінден ғына жырлап, матуритіп кіне кірдағы күндерштерге сездірмеше ғына жырлай, әм түгел жауапны яңғырата ол тезден. Ағым су үнді жырның? Ағым су дүріз, дүріз. Ағым су үнді дүріз әлбәтті. Нәғізі. Мәне әбей. Ағым су, ұн бал сенекі. О, рахмет. Нәтижеден егірі бал. Тәрі. Мәне жүк сүйірге керек, жамағат. Студия бізіні жемір пейтейінді. Йоқ. Ağım su,
ta koyduğunuz malay. Şulay bizde yılat da jibereler, külüp de jibereler. Kungenli rahat bizde Allah'a şükür. Şuşulay olga taba yol ütübü bizde devam etəbiz. Ham ikinci sırağa küşəriz. İkinci ölüş, ikinci sırağ. Gülistə. Gülistə, gülistə. Gül iste, gül iste, gül iste. Gül iste. Niye abzalı, Elfiye abzalı özürlüdür ya. Şurada iniş. Yalıştın var ya. Dürüz, dürüz, jürlüysün, kıyında. Barınağın ağırak tut. Uyun. Talebi boyunca tügel isim yangırağa atmış. Onun bütün kotlolığı da şunda, bütün jırlarını artistler gadette bilesin, kiyin bilesin, sözlerini de şamalıysın. Gül jingilge iyileşken ne bular, ima? Alıştırma maniyatlarga. Ak şişekle tügürme anasın? Yok. Şu? Şımırt. Yok, bilmiyorum. Onun başka türlü mü neyse? Onun şişekler gibi koryava. Yok. Hatırlatıp. Oyun kuralı var. Eylegiz mümkünlükle. Sağ ol. Un bal sizniki güzeliye. İşettir sizge bir esikildi un balının. Şunun bilenindi bizden üç oyuncu da tigizleşti bir cemaat. Oh, yigirmiş her bal. Muhterem cemaat, ikinci ölüş hem üçüncü sıra ihtibar. Yes, tiştibe. Dır. Oho! Ettim ben. Orası ne okulaymış? Yes, tiştibe. Yes, tiştibe değil bilgeliydi. Yes, yürek, yes, tiştibe. Eye. Yes, yürek, yes, tiştibe. Muzdan yürek, yes, tiştibe. Yes, yok, yok, şöyle. Kil, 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 kilirkem kilindi, kilirkem kilindi, yılmayıp gülindi, sağındım, barsım seni. İkinci takım kabartmanla da neşir şırlarla takım rıkıp tükül yongramadı. Kilirkem kilindi, yılmayıp, kilirkem kilindi. Kilindi. Sağındım, bağırım seni. Kabul etiğinde, hüp mü tırıştı bitiriz? Kilirkem kilindi, sallama kilindi, tükül cevap Rifat. Rahmat Rifat. Sallama kilindi. Kendilerine yerden bitirerek ireyim de zirek. Rahmat, rahmat, rahmat. 30 bal. Ay, yarattalar Rifat'ını, ubeler olkışlılar malay. Dör revkine suyumuz. Yeah.
Жырлар. Ой, рахат. Біз келе. Ой, рахат. Біз келеніп Рифатның тональдісінде жырладық бұл жырда. Шолай ма? Әй, бүтін жырладың. Бүтін жырладың. Рифатты қорап тұрам, ұл бұлай да бит. Үшіп-үшіп кетейін. Үшіп-үшіп кетейін. Вальстым, бұнда шолай жилкініп рахаттанып басып тұрам. Жилкініп рахат енді, бит. Біз келе келіп тұрам. Бүтерліп кете башлағаштан тігі қаршындағы үстелге тұтынып кіріпші. Яры гармон бар әлі. Яры гармон бар әлі. Ойынымыздың екінші үлішін біз Әлфия апа Абзаловыға бағышладық, шынке аның репертуарынан жырлар яңғырады. Әлбәтті. Енді мұқтарам жәмәғат, біз шушы алқышылар білән, енді Рифатның парлақ мезгіліне келіп жеттік деп айтасы келі. Рифат, шулай ұз тамашашыларыңны яңа ел білән тәбрікіліп, құтылап, сәлемлеріңні жеткір әлейді. Яңа елда һәр кемнең яңа елда гына түгел, гомумән тормышта һәр кемнең үзенең теләге, максаты, уй-хыяллары бар. Шушы теләгән изге теләкләрегезгә, ниятләрегезгә, максатларыгызга үрләргә ирешергә насыйп булсын. Аллаһ Тәгалә рәхмәтеннән, ярдәменнән ташламасын. Куйган максатларыгызга ирешергә булсын. Изге теләк. Ай, рәхмәт. Без теләкләр булды. Син ниндидер рэп әйткәнсең аны. Тур, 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 тур. Иренеп килдең мәле. Рэпер булырга әзерләнәсең мәле. Юк, анди, анди, анди теләк юк әлегә. Ә кем белә? Zamana uzgarıp duruyor. Dünya halin böyle bulmay. Belki rap jarlar mı da? Eyvah, eyvah, eyvah. Sıra kilo şeriye. Elige biz Rifat'ın bahatın sınavız. Bizden idi. Bizden ballar almasınıp tıra. Bu, benim karşıda, bana şunu değil, garmon tırgaç, ben indi elbette, ben söyleyeyim. Talyan mı? Talyan garmon. Talyan garmon. Talyan garmon, Talyan garmon. Allah! Uyuyunuz ona aşık ırgadil bara. Elhamdülillah. 40 bal. Kuşabuz, kuşabuz pozası. 40 bal, 40 bal Rifat'ın. Oho. Allah gitti. Maladies, maladies. Maladies, tayin. Yazgan iyiydi bir isimini yonga yavgan karılarına. Karılar erip ağıp gitti indi elle kayılarına. İndi elle kayılarına. Ey, oy, karılar erip ağıp gitti indi elle kayılarına. Ey, oy, karılar erip ağıp gitti indi elle kayılarına. İsimini nurlar bilen güllerge yazgan idi. Güller gibi pak kuşlarını kaygıga salgan idi. Kaygıga salgan idi. Ey, oy, güller gibi pak kuşlarını kaygıga salgan idi. Semingini urgan idim kırda üsken güllerden güller gibi karaldılar sivildiler şillerge sivildiler şillerge ey oy güller gibi karaldılar sivildiler şillerge Kalsa kalır minnen barı kümürgüne gülgüne İsimini yazıp koydum yüreğimin türüne Yüreğimin türüne Ey, oy, isimini yazıp koydum yüreğimin türüne Ey, oy, isimini
türüne. İstemini yazıp koydum yüreğimin türüne. Oy! Pis giterlik. Oy rahmet Rifat. Rifat Zaripov. Rahmet, rahmet. Zırnın barınık tıkırıklarına kırıp zırladık indi malayı. Şunu da yaşadı. Tenleri bilen bizi bi. Her bir tıkırıklarını yasap kursete. Tuğayda durgan tıkırıkla da kırıp çıktı mı? Kirek mi gönderdi de? Bu zırsın ama şenik kilişe. Ay rahmet. Eli nişedir yıl elikküne Rifat'ını televizordan korap, şunun zırlarına suklanıp oturup, hazır indi Rifat benim yanımda zırlağın vakitte üzümünün bir isim kildi şimdi. Üzüm için şotlanan şekilde şotlanan senin için Rifat maalesef. Şu şu alkışlar bile, Rifat'ını kuplau bile, Algat'a bağırabız, onda bizden üçüncü ülüş kütü. Muhterem cemaat, bizden üçüncü ülüşte tip oyuncular video sırağa cevap izliler. Eleki video sırağlarını hazırlığa yerdem itken, her kişiye biz üzümüzden şiksiz zor rahmetlerimizi yetkirebiz bu alkışlar sizge. Rahmet, kadirli tamaşaçılar. Bu yazmalarda alar bir nindi hazırlıksız, tanış bulmağan jırını jırlarga tırışacaklar. Siz indi anı anlap alıp, tügölitip ismin eytip bir ırgeti iş bulasız. Hazır edekiz uyun dertin yuğa altmışa, zihinlerini şuğa altmışa, üçüncü ilişine başlayıbaz. Birinci video yazma. Her gün otla karlar, iki gaminim kuşlarıma. Uyukalı Kışkı dürüst, kışkı. Kışkı, şüye, eyye. Kışkı, kızıl şiyeler. Kavu ödemiz muhterem kızlar. Deksat balası da bulay sevinmedir. Aynen. Sen atken fit biresler kilip gitti. Tebrikli biz, kutlu biz. Layla, sen layıklı elige balarga 30 bal. Kutlu mi sen işin kumulden kutlu. Rahmet, rahmet. Yıldız nuru, ömür yap bizler kuşlar.
Üçüncü ülüş, ikinci video yazma. İndi tapşırıbızın iki günə sıra oqalıp bara. İhtibarını bulayıq. Jiñesi kilgenler. Birincisi Lynn'ını qabıldı. Sorry baba, sorry baba, sorry baba, sende. Rifat. Eydeli Rifat. Sayrı bulbullar üzende, ucağımız ölgende. Aydara ve Feyzir Akman'ın özürlüdürü bacarını. Eyyem. İse mi? Hortla, hortla, alma. Eydeli. İse mi ğımı mən başqa? Tügel, isimle kere gelecek. Sayrı bulbullar üzende, ucağımız ölgende. Sayrı bulbullar Şairi bol buldu. Ne akşuş olay idi, lakin sözü, isimi, anın... Yangırar mıyken? Bilirler mıyken? Mene bizden güzeliye, bizden cevabı hazırlayan bildirdi. Hem indi... Irbit. Irbit! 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 Rifat. Nik şatlanmışsız? Irbit. Eyvallah, eyvallah. Yok, zırnın ismini eytem. Irbit ikendi. Rahmet, güzel ya işin. Biz de şuna sinemiz. Hem onun neticede... 30 bal. 30 bal. 30 bal. 30 bal. Kimdeki kutmasın? 40. Seninki de 40 mı? Minikki 30 bal. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elim normal iken. Трио булды бу. Сикрепләр чыгасы килә ими. Юбик. Рифат. Рифатны тоқтатып җыр беткән икән. Җыр бетте уже все. Җыр бетте. Куража кирип китте. Бисегез килсә менә. Ярсызның ише хәзер. Әйдә, Лина, тиге биюне. Нинди? Любое. Сенче юк. Любое. Тиге любое. Тиге любое. Тиге любое. Тиге любое. Мене хазыр нинди жыр була, шундан шамаларсыз инде. Ихтибар, ихтибар тапшыруубыздың соңгы сұрауы һәм әлеге сұрауға жауап тип нәтиҗәләргә йогынты ясарга мөмкин дип қорқытып куйым әле. Қарайбыз. 3-нче үлеш, 3-нче сұрау. Узбек малайы. Yıldlar yoksa yerlime Yine yoksa yetmeyen yanmak için Senden başka yerler Ey Rifat Senden başka yem tabanın canım bağrım Yamanı sulap yerimin Değil, irte buran, kişte buran Dürüz, cırladın yanarak sözleri yangıradı, ona kadar rızı İrte buran kişte. Ona kadar ikisi cırladın. Haydi misen kabul eten bir. Yem tabalmıyım. Canıyım bağırım. Canıyım bağırım. Canıyım bağırım. Canıyım bağırım. Hop hop. İndirin dedi. İndirin dedi. Ay ay ay. Mine şulay unilar oldu yan bunlar. Niye yani? Bütün isi kilge şişeptir şunu. Burulup da karılar, sipap da karılar. Yok sizge rahmet, sizge rahmet. Rifat Zaripov'a 10 bal neticede 50 bal. Muhterem cemaat. Alkışlıyız. Güzel alkışlar, alkışlar pazar. Ay. Ege, sen bizden geldin. Приятно, приятно. Sen
Biyi başla. Adaşa kurmayalım. Leyna. Молодец. Матур биу үшін тағын бір 20 балл үстеп аны жіберді. Яй, давай, прекращай. Эй, яра. Шушында тымлық деген ай ма? Яг, старайсыз. Молодец. Ол просто Рифат бетінде ол ер кіші боларак, өз балларымды да берем. Берем, балларымды да берем, бұрышларымды да берем, кредитларымды да берем. Жырларыңды бересің ма? Берем, жырларымды да берем. Жырларың, біз яратамыз кіші жырларын. Гүзәлия, документы, пожалуйста, сразу. Продюсерский центр шушылайрақ үйша, енді мұқтарам жемағат. Продюсерский центр шушылайрақ үйша. Әдетті, нәрсе айтамыз келем, достылар, енді біздің үшінші үлішімізді тәмам деп айтсек, дұрыс болар, енді... Барлық мезгіл уақыты Гүзәлияға келіп жетті. Гүзәлия, шулай ұқ, өз тамашашыларыңы, яқынларыңы, туғанларыңы құтлап кету мүмкінлігі енді сеңа, рахмет. Рахмет. Достылар, мына шушы вазғиетті нәрсе айтасым келе. Исәндік, саулық барыңызға да, иммунитет, жан тынышлығы берішмейік. Дүниелер әйбәт болсын, тыныш болсын. Амин. Дұрыс. Рахмет, яусын. Гүзәлия, нәрсе айтасы келе, мына сеңа бір мүмкінлік ұлда болса, шушы бәхет тіңді сынап қарау мезгілі болашақ қазір. Әлігі мезгілді 30 балл алсаң, сен бүгінгі кешенің жеңушісі болуыңда бар. Шоңа көрә. Әйдәгіз, ұзаққа созымық, әлігі интригіні иқтибар экранға көңіліңе. Баллар алмашылып тұра. Ой, матыр. Әйдәгіз, енді, ней? Нәрсе дейміз? Ней? Мандалинді? Скрипкі болсын, енді. Скрипкі, дейін әбізін сөйлады. Онба! Онба! Ойыныңыз шын мәғнәсінде ғадыл болды. Ғадыл болды, мұқтарам жемағат, міне. Достылар, біне бірнеше сөз айтасым келе, біз міне ТНВ каналында матур еттіріп, мюзикл түшірдік бетінде. Мен ол мюзиклда дебют менім түп рольда ойнаушы Лейнаның әнесі боларақ мен әнді қатынаштым. Міне, мен бүгін дәйінде образдан шықмасқа болдым, менің бүгін заводтан қайтып келіш, дүңгіс менінден. Қафу етерсіз. Өзекіңіз дәрі бойны гармон, мұңа ғыла туған яғымна. Вармоны мұңы ауыл естәлігі, үйіреклерді сабын шағымна. Әйді гармон ойна, құшылып жүрлейм, ұйаты қалыл әмелері. Мен бетін тұмалым, шыл қадыр яра. Сағынап аулы кейләрі Әйді ғармон ойна құшылып жүрлі Ұяты қалы әмелері Мен бетін ұтымадым шыл қадыр яратам Қамыны да сағынап аулы кейләрі Әй жыры біту, әйді тағыны бір жырлап өті. Туған жерлерін ташылап кеткеннен, Ешінсе тағын ешін түксін. Әйді ғармон ойна, құшылып жырлым, Ұяты қалы білерін. Мен бетін ұтымадым, шыл қадыр яратам, Аманы да сағын. Сағынам ауылы кейләрі Хит жырлар авторы, жыршы Гүзәлия, құрметті тамашашылар Сіздің тембріңіз, сіздің жырлауыңыз көңілге май болып жатты. Рахмет сізге. Рахмет сізге. Сіздің кібік профессионалар шындай бәйе берген шынды мен бік бәхетлік шын.
Her oyuncumuzga da bizning şiksiz zor rahmetlerimizni yetkazibiz kelyapti. Rahmet. Bizga rahmet. Oyunumuzga tip natijalar yasar vaqtda kelib jetdi. Birinchi oyuncumuz Lena 30 ball yesi. 30 ball! Min 0 deb o'ylagan edim. Shulaymi? Qat-qat chiqib qoladi endi, конечно. Shulayda ikkinchi oyuncumuz Rifat Zaribovning 50 ball. Güzeliye 40 ball yesi. Жырлыгалы тапшыруунун жеңүүчүсү Татарстандын от казанган артисти Рифат Зарипов. Ай сине. Мой кыяшыдай балкып тура Рифат. Рахмат. Татарстаныбыздын эң зур премияларынын бирсин ала Рифатыбыз. Татар жырын жогору завок менен башкарып, миллионлорубузга махабат тарбиялаган үчүн деген жырлыгалы тапшыруунун мактау дипломун ала. Рахмат сиңа. Рахмат, рахмат. Бик зор рахмат, бик зор рахмат. Бик зор рахмат өзүңүзгө. Чакырганыгыз үчүн, булганыгыз үчүн жырлап жашайк, уйнап жашайк, күлүп жашайк, кубанып жашайк. Сүйүктүү мухтарам тамашачылар, бүгүнкү жыр байрамы матур тамашабыз узагына жакынлашты. Бүгүн бизде кунакта жаңы жыл тамашасында катнашкан танылган сахна усталары болдулар. Бейрам кешелеринде алар менен тагын ышырашырсыз эле. Яңа гасырны карагыз, биздин менен бирге болгуз. Кунакларыбызга ижади уңуштар тилейбиз. Сизге урматтуу тамашачылар, биздин ижад түркүмү. Алина һәм Азат Каримовлар исминен сиздин саулык күнүңүз кутмар тилек. Сау булуңуз. Исен имин болуп, жырлап жашайк, сау булуңуз. Сау булуңуз. Жырлыйк эле. Жырлап жашайк биз бирге.